Bantengimwe, ndabaramukije amahoro y'Imana aho muherereye hose. Muguwe neza? Jewe ndashima Imana. Nitwa Hicinduka Silvana, ku batari bwambone boba babonye iyi chaîne ubwa mbere. Hanyuma sindi jenyene, turafise umutumire nkuko mumubona ngaha anye. Reka ndamuhe ijambo atwibwire. Ndaguhaye ijambo. Murakoze cyane. Nitwa Iradukunda Alain Chanel. Niyo mazina nahawe n'abavyeyi na patiri. Hama ndafise nationalité ni Sedu. Barizi. Nuko bimeze. Sedu ni akazina wiswe n'abagenzi. Uzi aho kavuye? Ku byo numvise, ni mukuru wanje yarinyise. Wanashaka ntaranavuka, niko numvise. Hama ico gihe mama yari afise inda yiwanje. Hama mukuru wanje nawe akaba afise umugenzi, nawe nyene nyina yari afise imbanyi. Imbanyi. Hama rero baja inama ari babiri, avuga ati: "Niyo havuka umuhungu, twese nibavyara abahungu tuzobita abasedu." Abo abana nibo babivuze? Niyo babivuze. Hama tuvutse usanga bimeze uko nyene. Rero nta n'ubu rero nkuko bikimeze. Urumva urafise uwo mwitiranwa yitwa Sedu? Yego cane. Nyene. Uramuzi none? Murazinanye? Oya. Canke w'umuntu Kubera ko mukamenya twabana ico kera, mubwana. twabana kera, hama turimuka. Twimutse twaba tugihura kenshi cane. Ngira naho twora mw'ibarabara ntitwemenyana. Wowe utakimwibuka? Ngo nuyu canke nuriya, kiretse ngira mama wacu bahuye avuga ati: "Eh, uyu niwe naka, uyu nawe niwe naka." Ah, okay. Asha, urakoze cane kutwibwira. None ako kantu ka Sedu numva umenga harimo akantu ka douceur mu Gifaransa, sinzi hari ico gasigura uzi? Sinibaza. Navyo. Ngira vyoba ngombwa ngira ko tumira abanyene kutwitera abari amazina kw'isi bakabisigura neza. Reka tuzorondere Urondere umukuru umwanya wawe aze akaguha umuco. kubitubwira. Okay. Asha, ni byiza. None umuntu aguhamagaye Sedu birakunezera, urabikunda? Kera vyaravana. Nko kw'ishuri bahamagara Alain Chanel, abandi tugahamagara Chanel. Rero ugasanga nko twigana aje kundondera muhira, akabaza ati: "Chanel ntihari?" Hasanze nk'umukozi canke cane cane umukozi niwe vyakunda kugora. Akabaza ati: "Chanel," ati: "Ntihari." Bati: "Tu umuntu mbere nta n'abano ngaha aye." Rero baca bamwiraze ngo umuhungu ameze uku n'uku n'uku, ngo muto muto, ngo afise inzobe, ngo kuvuga naka, ngo hinga tumuguhamagare. Uvuga Sedu. Ngo uvuga se, ngo hinga tumuguhamagare. Bagaca bigondukaye. Mu nyuma yarasubiye kw'ishuri hagati ngo bwa bundi rero ngo usanga amazina abiri, ngo tubwire ngo rya rindi nyene, ugasanga nyene ibirije Urumva naho rero no gatoya. Kw'ishuri bahavuye barimenya. Mugapana bose. Atari bose. Atari bose. None ubu unye ushimye ko nje ndakoresha iri Iryo nkoreshe ushaka. Chanel canke Sedu? Niryo ushaka. Iryo nshaka. Iryo ushaka. Sawa, je numva umenga reka nkoreshe Sedu. Sawa. Hama none uba hehe? Mba mu Bufaransa, mba muri ville yitwa Toulouse. Ego. Ego, uhamaze igihe kitari gito canke uri mushasha? Ndahamaze igihe, ndahamaze igihe. Kagose. Ndahamaze igihe. Imyaka 6. Ego, irenga gatoya. Ego. Hanyuma none wewe ugishika i Buraya, ni mu Bufaransa, ni Buraya, sinzi impamvu bahise i Buraya. Ukihashika hari ikintu gishasha wahabonye? Waca uva i Bujumbura? Naje mva i Bujumbura. Ego. Oh, ikintu wabonye. Uvuga uti iki kintu sinari ndaciteze uku, coba ari nk'igiki? Hari ico wotubarira cakunyuzuye, par exemple? Ibibyuzuye ntibishobora kubura. Naje mvuye i Bujumbura, hama nshikira muri ville yitwa Paris. Hama ama villes twarayabona canke tukavyumva, surtout ku ma films canke muri football, ko turaba kuri television, tukavuga tuti: "Ah, Paris hasa uku uye." Kumbura rero Tour Eiffel hameze uku uye, abantu bahaba mwibwira ko baba bameze uku n'uku n'uku n'uku. Hama ndashika, shika ndi mushasha. Baraza kuntora ku kibuga c'indege, umugenzi aje kuntora, kubera rya ari irya mbere washitse, agomba kukwereka ati: "Duca ngaha aye mu gutaha, ndanaguherekeza ndakwereke." Ubwa mu nyuma bukeye, hari ahantu ategerezwa kuja, ahantu ategerezwa kuja naho nyene baranyeretse. Barambwira bati: "Mu kugenda dufata iyi train, iza kujana hano hantu, uzakurikira kuri iyi arrêt, hama uca usohoka, uca ubandanya gatoyi, waza gusanga uwundi muntu agutegera ngaha, hama uca ubandanya." Ivyo bitiwe. Bukeye nkavuga ati: "Ah," ati: "Narahabonye hahandi uyu munsi ndijana." Nijanye cyangwa ati hari ya train yagenda hahandi nyene, reka ndayinjiremwo nce ngenda. Oh, iyo train yari ifise ama directions abiri. Ama directions abiri, hariho ahambere hari harimo ahantu nza kurukira, muga kw'iri direction nagiye kubitahura mu nyuma, ntiyurukira iyo arrêt. Hariho arrêt yari ifise aza kurukiramo, yarayirengana. Ntiyahahagarara. Ntiyahagarara. Imana nagize nuko nazindutse uwo munsi. Hama ca ndagira ca ndayinjiramo, ati simwe namara mfata iminsi yose, ca ndinjira. Uriyinjirira. Ndinjira, ca ndagenda. Ngiye, mbona hamwe hamwe murahagarara irahagaze, mbwa nkabona ahandi iraharenganye. Mu nyuma iraharengana complètement. Ndavuga ati: "Rero nazimiye," ati: "Nazimiye, sinyanza kubigenza." Nshashikira ahantu hitwa Gare Saint Lazare. Hoho yari gare niniya cane gose, cane gose. Ngo ati: "Basha, nza kubaza nde? Nza kugenda gute?" Ntumbera. Nca ndabaza abantu bakora, hari abantu baba bajejwe kutwereka iyo tuja, canke iyo habaye nk'iyo nka train imwe yacerewe, batubwira ati: "Muca muhindura, mufate iyi n'iyi n'iyi." Ndamubaza ati: "Je nari ngiye aha n'aha n'aha n'aha, mbwa nazimiye, nasanze nisanze ngaha aha." Ati: "None bigenda gute kugira nze gusubira nze kuhatora?" Nawe aca abisigura nko umengo ndahazi canke ndahamenyereye, aca ambwira ngo manuka ngo muri sous-sol, ngo muri moins 2, uraza gusanga ngo uwundi mugore ngo ahakora, ngo uce ubaza, ngo aca akugenekereza neza. Naho. Ndamanuka, manutse mbona umengo hasa na hamwe ho hejuru bwa mbere. Ndabura uwo mbaze. Mu nyuma ndasubira kandi ndaduga, kandi subira kumubaza: "Bimeze gute?" Uti: "Bimeze gute hewe?" Bica bihera bampaye carte, naho nyene ntavyo natahura cane. Bacambwira ati: Iyo "Umviriza." carte, ntaguciriyemo, wayihawe n'uwo mugore bakubwiye baturabaza? Ego. Canke wabajije uwundi muntu? Uwo mugore nyene yaciye ambwira ati: "Akira carte." Nani iyo carte ntavyo natahura cane, ngo urumva ngo urukiye ngaha aye, akanyereka. Nanje simenya na kimwe, nca mfata mu mutwe atoki ndayuriye. Ati: "Mugabo," ati, "ahantu nza kurukira, nca ntora aho hantu nza kuba nagiye." Ndayuriye rero, comme yari intervalle entre ya 8h na 9h, kenshi ayo masaha ntabwo baja ku kazi, bariko barihuta cane. Rero ryari rya mbere ninjiye muri métro, niko novuga, kuko ico gihe nafata ama trains maremare yitwa ama RER yari muri région parisienne, iyo ntaho bihuriye n'ama métro. Rero ninjiye muri iyo métro, mbona abantu bagundanye ukuntu bameze uku, bagundanye hamwe. Muri iyo métro. Muri iyo métro hamwe uhiraye ugata n'ikaramu hasi, utomanuka kuyitora, kuba usanzwe kuyitora weva baguhonyora. Hari nko muri Otrako. Ego. Otrako, Otrasha, nkabajya kwa Otrako nyene. Nuko byari bimeze. Ash, aho mba ndanyoza uwo munsi wa mbere. Rya kabiri nta n'ibyo bintu byo kuzimira nyine, byo kutamenya iyo uca. Ico gihe nta na connexion nahise mu telefone. Nkiri muhira ndavuga ati: "Ah, hano hantu kira ndahagende, kaze ndafata amafoto yaho." Ukoresha telefone. Telefone, ku buryo ninataha ata connexion mfise, nze kubatora ndabiye kuri ya mafoto. Reka, reka, reka. Abantu batabizi none, Yego. uvuze uti gufata amafoto y'ahantu ngiranje ni telefone, kandi atariho uri, wayafata gute? Ah, ivyo niba bimeze kuri GPS, uravuga uti nk'ubu uye ngiye, twotanga akarora nka hehe? Fata uvuye nko ku Musaga uja mu Nyakabiga canke mu Gihosha. Okay, uravuga uti mvuye ku Musaga, ati ndaza guca muri centre ville, hama mfate bus yindi njana mu Gihosha. Uravuga uti muri ville kama ntahazi neza, kamara ndaye foto iyo usanga bihari, ukaraba kuri Google ifoto ya centre ville naho hameze, ukahafata ukaraba ku ifoto kuri Google ikiba ikiyakwereka, hama ukagira capture d'écran, ukayigumanya muri galerie, ukavuga uti ninashika hano hantu nza kuraba ku ifoto nza kuhasuka uye. Rero nanje nivyo nagumana muri telefone, nkavuga ati nsohotse kw'ibarabara aha ndazi ingene hasa, ku ntambwe imbere yindi kamfata ifoto ingene hariko haranyereka kuri Google Map ingene hameze, ndaza kubona ingene hasa. Nuko rero nabigenza. Mugabo byahavuye bigwa mu mazi, ko naco byamfashije mu nyuma, ko narazimye nibwiye ngo ndaza kubiraba, birancanganya mu Ayo nyuma. mafoto ntaco Yapfuye ubusa, yapfuye ubusa, ko narahashika nkabona umengo aho ndi siho, canke ngasanga nkabona umengo ibintu ndimo sibyo na gatoya. Hama waca ubigenza gute? Hama mu nyuma narageza kubaza abantu twari gutembera mw'ibarabara ati mundangira hano hantu bimeze gute, mwifashika gute, ndi ngaha aye kugira ashike hariya aye, ndahaca gute? Agaca bandangira buke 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 buke, nkaza ndabaza umwe, ngeze imbere nkabaza uwundi, gutyo gutyo kugira ashike muhira. Nasha ndumva bitakoroheye. Biba bikomeye cyane. Hariho akaririmbo bahora baririmba, numvise bahora baririmba ngo jewe naragiye i Bujumbura, maze iminsi nifuza uwo hashika, n'ico gishika camperanye nkihashika, ngo ivy'umuji biteye agahinda. Barakimera beshe. None uvuga ngo turirimba ngo n'ivy'iburaya biteye agahinda, tuzohindura. Wewe wumva gute? Oya, rimwe rimwe wanashaka biba biteye ubwoba ko uri wenyine, buriya n'ahantu hatamenyereye, uvuga uti ndahumiwe, ndazimiye, simeba ngira uwo mbanza muri uyu mwanya. Uyu mwanya uba uteye ubwoba, mugabo ni kumenyera. Warahavuye uramenyera. Uramenyera. Kandi amatwi asumira, numva ngo si ibijyanye nzimira gusa, n'abandi bose n'abandi barazimira. Barazimiye. Nawe uramaze kuzimira. Naje narazimiye, atari rimwe, kabiri. Asha, ntibiba vyoroshe no kumenya aho ufatira ayo mata canke ibiki. Ah, ntibiba biba bimeze. vyoroshe. Hanyuma nta kindi kintu wabonye gitandukanye n'i Bujumbura, ni Paris canke aho Toulouse uba, nko mu mibereho y'abantu? Cane gose. Kiravyumva honyene n'abatwumviriza canke abaturavuga ati ivyo ni ibintu bitandukanye cane cane, imibereho, ingene hubatse, amabarabara. Kinahashikaho navuga ati hano hantu bino bintu jewe kuva umengo umutwe uramenetse, ata kintu na kimwe uragira, ata na kimwe urakora, ukavuga uti rero no ntabwo nshobora gusabira kora hano, naho baguma biruka cane, naho menyereye bigenda buke buke. Kumbure bacerewe ku buzi, cyangwa ati hano hasi ko ariko ariruka, hari abantu bacerewe canke bigenda gute? Bwo mu nyuma uza gusanga. Ariko ubuzima bwahumetse. Bose baguma biruka. Baguma biruka, kandi nawe usanga mu nyuma nawe utanguye kwiruka nkabo, uvuga uti ngiye ku kazi, ngiye ku kazi, faut pas ko train iza kugendera amasaha iza kunsiga, canke bus iza kugendera amasaha iza kunsiga, kubera ko igusize, iyindi iza kuza nyuma y'iminota 10 canke nka 20. Mu gihe bimeze uko, uzoba ucera ku kazi. Bisi zigendera ku masaha, ntuja guhagarika nka kurya i Bujumbura, uhagarara ukaduza ukuboko. Oya, uhagaritse Umwanya uwo ari wo wose. Acakora nk'umusazi, ntashobora guhagarara kuko bafise ahantu bategerezwa guhagarara, kandi nabo nyene baba bari ku kazi, niko biteza kumeza. Biba bimeze, urumva niyo uhagarara mw'ibarabara. Nigeze kubaza umushoferi, ndamubaza ati: "None kubera iki udashobora guhagarara ngaha?" Cavuga ati: "Ushobora guhagarara ngaha kubera hagize, dufate nk'ubu ariko wurira bisi ngaha, hama hagira ikintu uba cyangwa ugahinyagara cyangwa ugahusha uriko uramanuka winjira muri bisi," ati "bazwa jewe kubera ko ahantu vyabereye sinategerezwa kuhahagarara." Kandi uca ubitahura ko uko wica akazi kiwiwe, urumva bisigura ko udashobora kumanika ukuboko uvuga uti: "Rwarongo, turagenda muri ville." Turagenda. Naho ntashobora guhagarara, urumva ni kwiyubaha nyene, ni kuba bipanze kandi zigira ku masaha. Urumva nawe ucerewe iminota 20 wari ugiye ku kazi, bisigura ko uza gusohoka akazi ucerewe iminota 20. Umukoresha nawe aza kuvyakira nabi. Vyakiriye nabi, araguha agasopo rimwe, kabiri, hama mu nyuma ca biragushimiye. Cakurungi. Cakurungi. Numva ubuzima bwo mu Bufaransa butoroshe. None uko we wahiyumvira, nibaza nti ukiri i Burundi, novuga nti hariho igicapo wiha c'i Buraya. Wovuga uti niko nakibonye, canke wobivuga kwiki? Hariho igicapo uba wiha, uvuga uti bino bintu, ati bizogenda uku, hama bize bigenda uku, ushike kuri ino mbere uku. Bwawe urashitse ngaha ahe, hari igihe washaka ushobora kugenda nkuko uvyibaza, mugabo kenshi usanga bitagenda nkuko uravyiyumvira. Nk'akarorero, nk'iyo uje uri umunyeshuri, dufate, uravuga uti hari umuntu azonyakira, umuntu azonyakira, nkaba ndahamaze iminsi mu kurindira ko nanje nja kurondera ahantu mba. Mu nyuma ugasanga umwe wakira Umwe yakwakira. Umwe yakwakira ahantu asanzwe aho, ntiyemerewe kwakira abantu barenze umwe canke babiri mu mategeko. Urumva? Nawe umuntu baramurimita abo yakira mu Bivana nzu n'inzu yiwe. yawe ingene iba ingana, bivana n'inzu yawe ingene iba ingana. I Bujumbura murashobora kwiryamira muri 10 mu nzu y'icumba kimwe, nta n'umwe. Suko bimeze, suko bimeze, suko bimeze, urumva. Usanga bafise amategeko yaho bigoranye. Munyuma akubwira ati: "Hano hantu," ati, "burya simwe kurenza abantu bangana uku n'uku n'uku." Ati rero, ati iminsi yawe rero ngaho iraharuye, ati ni kurondera inzu y'iwawe. Iyo uje. Iyo uje, ukaba ugiye mu yindi migambi yo kurondera amazu. Ati mbega apangwa gute? Ibyo hari igihe uba ufise ko igicapo uri Bujumbura, uvuga uti nzoba mu nzu imeze uku n'uku n'uku, ndi jenyene, canke ati nzobana n'abandi. Hama kubana n'abandi nabo biragoye. Kubana n'umuntu bari bose usanga mufise imico itandukanye. Nk'ivyo usanga bigoranye rimwe rimwe. Hari ikibazo wabigizemo wewe none? Oya, je nta kibazo nabigizemo. Naho ni vyiza. Hariho nk'abiyumvira bati ubuzima bw'i Buraya buraryoshe, i Buraya ni nko mu ijuru, ni nk'igicapo co mu ijuru. Vyoba ari vyo? Oya, sivyo na gatoya. Sivyo na gatoya, mugabo ahandi ikindi gihe warashaka usanga. Binaryoshe, mugabo igihe cose n'umwana wacu. Urashobora kuri ico gicapo uvuga uti: Ti jewe nashika hariya i Burayi," ati: "Rindira gatoyi ngo amafaranga nzoba ndayegeranije mu kanya gatoyi," ati: "Nzoba mfise ibihumbi n'ibihumbi." Ati: "Hinge gato," ati: "Nzobereka." Ati: "Akari inyuma karahinda." Aho. Ati: "Akari inyuma karahinda." Ehe, ushitse tabanga ati: "None aha," ati: "Mwe ntora nibaza," ati: "Amahera ari hehe?" Ati: "Ntayahari." Abakwakira ati: "Eh, twaravuga," ati: "Ngo amahera aroroshe kuronka," ati: "Genda uyace nawe." Genda turaba uyace. Ninde kwanza aguha ako kazi kwanza utaja ugasaba? Karagoye nako Karagoye kuronka. gusaba, karagoye kuronka. Ubanza kumugina, ubanza kugira CV, ukandika ikete ko ushaka akazi, hama ukaja kudepoza. Aha ntaho ushaka gusaba akazi, hari ikibakwankira. Kenshi baba bashaka, barakwankira. Ntibashaka kugira ati ngo genda, ngo tuza gutangura ejo. Ushobora kwanga nk'incuro zirenga nka zitanu canke nka zitandatu, ugatangura kwihebura, uvuga uti: "Noneho je karambaye." Bwa mu nyuma ukakaronka. Ukaronse, ico ni kimwe nayo amafaranga uzoyaronka wanashaka ukwezi guheze. Mbega utashe umeze gute inyuma y'akazi? Ushobora gutaha urushe, wahwereye. Kenshi utaha urushe. Utaha urushe, hanyuma kumwe ubona ngo uza gusayangana gute? Urashobora kuvuga uti: "Nkuko nahembwe, reka basi nje gusohoka, nje gusanga n'abagenzi." Mugabiza kumara umwanya mutoya. Muzomara iminsi 10 nkuko muraryoherwa. Mugisohoka. Ni amasaha 2 canke isaha 1. Kandi mu gihe mwahuje umwanya n'umwe muza kuja gutera abantu, ko ndashobora kuronka umwanya hama nawe ntuwuronke. Ico naco kiri mu bigorana none. Biragorana cyane, kuko urashobora kuba inyakamwe bigenze uko, wowe ukavuga uti: "Je nza kuronka umwanya, dufate ku wa mbere gusa." Ku wa mbere gusa niho nzoronka umwanya, iyindi minsi nzoba ndi ku kazi cyangwa nzoba ndi kw'ishuri. Hama nawe ukaronka umwanya abandi bari ku kazi. Bari ku kazi. Jewe nkaronka umwanya ku wa mbere, nawe ukaronka umwanya ku wa gatatu, urumva nzi ko twarahuye. Nimuheza irungu rica. Irungu rica rikwiyasha, ukaja gusangira n'abandi bafise uwo mwanya, mugani ukaja gusangira n'umwe wari ukeneye ko musangira ubwa mbere. Mwasha numva bitoroshe rero. None wumva hari ikintu wohanura nk'abantu bari bafise ivyiyumviro nk'ivyo, bati: "Iburaya ni nko mw'ijuru"? Hari akajambo wumva wobabwira? Oya, si mw'ijuru na gatoya, si mw'ijuru, si mw'ijuru. Byose biraronderwa, gusa ni kwiyumvira uti nibyo hari ama opportunité menshi, mugabo ntivyizana, urabikorera. Urabikorera bikakuvuna rimwe rimwe, hama ugasubira ukarondera, hama akanya kabonetse ko kuryoherwa ukaryoherwa. Ego. Urakoze cyane kutuganiriza. Imana iguhezagire, iguhe umugisha. Hanyuma ndakwifurije gutera imbere. Icakuzanye i Buraya, nibaza ko wari uhafise, wari igicapo ciza wari uhafise. Imana igushoboze kugishikako. Hanyuma ndashimiye abadukurikiranye mwese. Nizera ko Sedu azogaruka akatubwira ikindi gihe yuko ibintu vyifashe neza, haronka umwanya wo gusohoka n'abagenzi, akaronka n'abo bahuza umwanya. Turabimwifurije. Hama reka tubasezere, tubabwire tuti: naho ubutaha. Ciao, ciao. Ciao, ciao.